Укучылар, үткән дәрестә без белән Башкортстанның халык язучысы Зәйнәб Ишеваның һөнәрсе белән өйрәнсе хикәятен йөкмәткән иде. Бүгенге дәрестә без ошо хикәят буенча дәрес диспут үткәрәсәкбез. Хикәяттен йөкмәткән үзләштергәнлеген юкмы икән тикшерү өчен бәләкәй генә тест эшләп карыйк. Кулларыгызга, пультларыгызга алыгыз һәм регистрация үтәйек. Укучылар, һез тормышта һөнәрсез булырга теләгәнегезме, әллә өйрәнсезме? Уйларга да яуап кайтарыгыз. Кем һөнәрсез булырга теләй, кем өйрәнсез булырга теләй? Мин тормышта һөнәрсез булырга теләйм. Чөнки һөнәрсез ул егәрне үзенең эшен һөйгән, яраткан ир кеше. Өйрәнсез ул үзенең авдаштары әйткән һәм ул мин дә уны дивана дип әйтә алам. Чөнки ул өйрәнсез. Чөнки ул һөнәрсездән шул эшләгән эшләрен кулланып үзе байып итә. Ул дөрес түгел. Сорауларга шунда күрсәтелгән. Һәркемнең нинди сорауга җавап биргәнен карау өчен без гомумән икенче ачык төренә карап китәбез. Димәк, һеҙҙең өсөн нинди һораулар ауырлыҡ тыуҙырған, әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Димәк, һөнәрсе. Димәк, бөтә класс һөнәрсе булырға теләй. Ә ни өсөн бер кемдә өйрәнсез булырға теләмәй? Ни өсөн бер кемдә өйрәнсез булырға теләмәй? Минең уйлауымса, минең классташтарым араһында берәү ҙә өйрәнсез булғыһы килмәй. Чөнки өйрәнсез ул һөнәрсенең эше, шул кершәкләре арҡаһында байып китә. Ә һин шул байлыҡты үҙ ҡулдарың менән эшләп, һин шул байлыҡты үҙең төҙөргә тейешһең. Ярай, афарин, ифат фекер. Кеше хеҙмәте менән файдалана, кеше хеҙмәтен урлай. Өйрәнсез шулай бит. Шулай булғас, һеҙҙең берегеҙҙең дә ысынлап та өйрәнсез булғығыҙ килмәйҙер. Ә шулай да бөгөн мин һеҙҙе ике төркөмгә бүләм. Өйрәнсездәр төркөмөнә һәм һөнәрселәр төркөмөнә. Һәм һеҙҙең бурысығыҙ. Әйҙәгеҙ һайлағыҙ, ҡайһы төркөм өйрәнсез, ҡайһы төркөм һөнәрсе була. Бер генә әйбер әйтеп китәм. Артистар өсөн һәр ваҡытта ла иң ҡыҙығы, иң мауыҡтырғысы ул ыңғай йөрөйө түгел, ә кире йөрөйҙө уйнауы. Артистар кире йөрөйҙө уйнарға хыялланылар, беләһегеҙ. Шулай булғас, әйҙәгеҙ, кем һөнәрсе төркөмөн һайлай, кем өйрәнсе төркөмөн һайлай. Тиҙ генә фекерләшегеҙ дә. Бына өйрәнсез булды. Яғни аллаға сез өйрәнсез булаһығыҙ, һеҙ һөнәрсе төркөм булаһығыҙ. Һәм һеҙҙең эшегеҙ уҡыусылар. Һеҙ өйрәнсездең яҡшы сифаттарын эҙләргә тырышығыҙ. Ә һеҙ һөнәрсенең кире сифаттарын күрергә тырышығыҙ. Хәҙер һеҙгә 1 минут ваҡыт уйлағыҙ. Өйрәнсездең ниндәй ыңғай сифаттарын күрергә табан итегеҙ. Һәм һеҙ һөнәрсенең ниндәй кире сифаттарын күрергә мөмкин, шуны табып ҡарағыҙ. Укучылар менән төркөмләр үҙегеҙҙең образдары тураһында кәңәшләштегеҙ. Әйҙәгеҙ үҙҙе беҙ тәүҙә һөнәрсе образына бирәйек. Әлбиттә, һөнәрсе яҡшы кеше. Ләкин ул ғаилә ҡормай, балалар күрмәй һәм уның көршәк эшләүсерен үҙе менән ҡәберенә алып китә. Ул кешеләргә шул серен ул кешеләргә асмай. Ысынлап та шулай. Һәҙерсе һәҙер шуны ҡарайбыҙ. Һөнәрсенең хыялы, ул матурлыҡ тыуҙырыу, ул башҡалар өсөн тырыша. Өйрәнсез ул үҙе өсөн тырыша, ул үҙе һәйбәт итеп йәшәр өсөн. Афарин. Ә һеҙ менә үҙегеҙ нисек уйлайһығыҙ? Бөгөнгө көндә етеш тормошта йәшәү өсөн һөнәрсе булыу ғына етәме? Әйҙәгеҙ ошо хаҡта уйлайыҡ әле. Мин һеҙгә бына ошо слайдта ҡуйҙым. Өйрәнсездең ошо һүҙҙәре кем уҡыған? Өйрәнсез нәмә тейеш? Кем күрә? Өйрәнсез һөнәрсенең үлгәнен күргәс, нимә тиә әле Гөлсәсә?
насар сыфаттары бар түгілі, яқшы сыфаттары бар. Ол өзінің мақсатына ынтыла білді. Ол яғни кішінен бай болып кеткен. Bu yağlı yaşa getireme. Yağlı yaşa o nasıl yakışımı? Nasıl? Demek ki şey yetiştirmiş antılarına diye şey o yetiştirmiş antılar. Birisi o nindeymiş. Birisi alıp bakıyorsun bugün nindeyi bulurlar kere. Kömürün etemci. Eline. Ол күнтікер өзіне кішіні ышандырabilir. Вот. Ол kişini ışandırabilir. Молодец. Aferin. Tağla. Tağla bir de bunlar bizsiz olursa. Her yerden bir belki değil mi? Әлгі уақытта бизнесмендер хәйләкәр булырга тиеш. Уйлай білу керек деп ойлайды. Хәйләкәр болуға қарағанда уйлай білу керек. Алдан көре білу. Бұл сәл Үзеңнең менә ошо бүтән эшләгән эшләреңне алдан күрә белү кирәк. Әгәр мин шулай эшләр, агаттан байып китерменме? Менә шулай дип алдан менә бизнес курганда кеше алдан үзенә пландар төзи. Һәм унда берничә елга, бераз кистерәгән елларга төзеп куярга. Төзеп куя ала. Һәм менә минем уйлавымча, ул менә үткер булганлыгы өчен, ул уйлай белгәне өчен, ул байып kitkendir. Bulduklu bunu da gerek. Yigerli bunu da gerek. Könü tönü kürşekler biri farklı biri şuraya nimet alabiter. Göz, sılamlı, vakit alabiter. O kürşekler evinde oturan köyü hatmayın, o yürütüp hatta. O kıymetlerek hatırlatır şaşılayın. Demek burada öğretimden dur. Nimet alabiter. Akıl, ütkerlik, zihin ütkerlik. Çünkü bu dünyada hünerli bulup gitme, onu özün işleyen işte onu hatırlamak gerek, onu aşarga, giyinirge, aksana gerek. Şurada min öğrenci bilen rizam. Aferin, min rizam. Daha kim rizam? Durmuşta öyle dedi. Yaşayıp biliyorsun, hünerine gitmeyi değil. Kim rizam şu fikir bilen? Мен bunu әйтейін һәм қайғы кешеде олар менен фәлсәфәне уйлай берәләр. Уларның күңеле эсендә икенче бер дөнья. Һәм минем уйлавымча, менә безнең араларда шундай кешеләр булырга мөмкин. Менә ошо Demek ki ne isterimse, hünersi bu ham bulmaydı. Matuluk bu işlehem işler, muşka taraftan taraf. Ama lakin hünersi ama hayırsı yaşadı değişir. Karanlığı yer idende, aslı tutulur. Менә ул үзе менә шулай йөрде яшәһә, моның күңеле матур һәм ул үзенең күңелендә ул үзен менә бер зур өйдә менә тоя ала. Һәм менә шундай фәлсәфә уйлаган кешеләр бар. Менә шундай кешеләр ошай. Her kürsüse, başıtı kişiye kiyeve sığır, şunu şartlarda bana gelmeye gitsem görür mü? İşte, onun bir matur. Onun matur. Ahmet. Şimdi bilsizsek, şunday kişi değil. Ne kişi? Yakındır bugün. Hünersi hımak yaşarga tiley. Kişilerden maturluğu konuşurken. Ama ki bana uzun kalk almakta. Hemen oran boyundalar yaşarga rıza var.